Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlv̀ngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m taq Krismas nò gvray mòngzv̀ròng laq tuq taq shvngbe svng pà mvrà. Dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 21 ciq, 24 ciq kèní 27 ciq vdùng taqkèní íe. Mòngkà tiqciq vzv̀ng rø̀shìlv́m waí. Chø̀m wáshú vní pv̀n wervtnø ngà kà yarì táò nø cv́ndøng vsvng kagǿ ínìgø lóngtv̀ng mvdv̀m taq chø̀m vrv̄ngshì we zøtnøt vl vsvng nvng vbónge. Shø̀zaq nø tìtø̀ng nø nv̀mbø̀ng mvrø̀ møt ra weí chø̀m wechø̀m svng vtøp ra nìgø wechø̀m mvpv́ng angké nø lóngtv̀ng mvdv̀m taq vrv̄ngshaq í rvtnø màtungvm. Ngà kà yarì táò dá ngí mvcà nò gǿ nø zìshè mvdv̀mø chø̀m vrv̄ngshì we svngdál nvng vbónge. Shø̀zaq nø tìtø̀ng nø nv̀mbø̀ng mvrø̀ møt ra weí chø̀m wechø̀m svng vtit ra kvt vtung nø angshi vrv̀mv̄me a lòe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq dèniò dvbùshv̀ng mòngkà taqkèní Vkàngpè Yesu Kristuí shèdǿ mìe. Tìtø̀ng nø chø̀mrì límkéò weí vrø̀r vcat nø vtìí lángkéò tvràrì svng shv̀ngkàrì taq mvme yv́ng lúnshìe. Mvpv́ng vrv̄ngshì lòng shvla we chø̀m døngngàng we lóngtv̀ng mvdv̀mø vrv̄ngshì chø̀mrì nø toniò lv̀ngcha angpv̀npv̀n dvm svng jó lún nø døngngàng lòng svng yv́ng lúnshìe. Gvray Gvsvng nø màrv̀n màcat we dvciq lvpat døngngàng we lóngtv̀ng mvpv́ng íe. Wervt døngngàng we lóngtv̀ng mvpv́ng mvdv̀mø vrv̄ngshì lúnlv́m nònggùng kùngà èzíìe. Shèdǿ mìe. Pv̀n vrv̀m shvngbe nø angò dvtdán v̄le. Angò dvtdán lvpat bev̄m nìnø tìng gvyaq sháòe. Gvray svngò dvtdán lvpat nø dvciq lvpat íe. Dvciq lvpat døngngàng we gvray wa we lóngtv̀ng mvdv̀mø angdèò lvpat svng vrv̄ngshì ràe. Kristu gvrayí vrá ngò we shvngø̀mré, Kristu gvrayí shvngøt dvtú we tvrà dvlà vl dø tiqdvchá we vdùng taq cv́n dvgøm nø cúnshì ràe. Nøngmaqò lvpat nø gvray Gvsvng yv́ng kèní pv́ngshìe. Gvray Gvsvng taqø angdèò lvpat svng vrv̄ngshì nø gvray Gvsvng vdùng angdèò lvpat svng dvchǿngshì ràe. Wekvt wa nøngmaq gǿ vrv̀m, dø̀ngku vrv̀m, mvdò vrv̀m mí vhǿm vdu we shìwvt yvklv́m bv̀nchvtrì svng shvlá vtvng dø rvdoq rvwv̄n nø pvrv̄n lúnlv́m v̄le. Zing John Damasin í gø nøngmaq bashà vsvngrì dvciq lvpat lúngtv̀ng wa we Kristu gvray mvdv̀mø angdèò lvpatrì svng vrv̄ngshìlv́m gvray vdùng taq døngngàng lúnlv́m rvgaq tø̀m tvràrìí øp we taq vlín we mø̀í dø dø vdùng yv́ng kèní lutshì lúnlv́m rvt vjú røt dèbvng yv̀ngshà. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq døngngàng we Kristu gvray lúngtv̀ng mvdv̀mø Vkàngpè Yesu angí ni lv̀mboqrì mvdv̀mø vrv̄ng yà ngà we shvngø̀mré dvkv́mkà vdùng taq lv̀mboqrì nvng kv́m vsvng shanshér vsvngrì nvng tiqdø angdèò lvpat nøngmaqò lvpat svng vzaqshì nøtní kv́mnøtní vrv̄ngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyǿe. Shvngbeí Kristu gvrayò mòngzv̀l lòng vtoshì laq lú nì shvngbe svng oqà. Cø̀mwang yv́ng roqshù rì gø cv̀n daqá dèní. Dawiò mvré Betlehem taq shø̀ bǿà dvbù nø ní vtoì Christmas. O, chvngkvng pè, twe chvng we shvng mvdvng kvng pè. Angcè lòngzà zìkvp shìhø̀ ní èshònge, gvray dvciqciq shvri ngòe. Reng vchvng we Jejú gøn pà muqlàng kèní laq daqà. Nà ngà mvrà rvt svng gòng shvleshì nø nìnà kung taq tuq daqì nøngmaq chutchvng shvmeshìà. Mèjì pàzí dèrì gø, cø̀mwang yv́ng roqshù rì gø, cv̀n daqá dèní. Dawiò mvré, Betlehem taq shø̀ bǿà, dvbù nø ní vtoì Christmas. O, chvngkvng pè, twe chvng we shvng mvdvng kvng pè. Angcè lòngzà zìkvp shìhø̀ ní èshònge, gvray dvciqciq shvri ngòe. O, chvngkvng pè, twe chvng we shvng mvdvng kvng pè. Angcè lòngzà zìkvp shìhø̀ ní èshònge, gvray dvciqciq shvri ngòe. Gvray dvciqciq nòngø. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlvng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tang lúnshìlvm zìlvng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà taq nø lv̀ngré lvpat taq shá rà we mvtú kà pungwà kà kèní dvtit tvle we shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Sholaq lvpat wa we mvril svng tuqvm we kvt màbóng we lvpat tvrà dvjà angpv̀npv̀n lvpat zaqlè tvrà svng ngvng rà we sholaq rérì dvpvt paqzí kà pungwà kà svng gø cíngsha nø dvtøpshì cv́n dvgømshìlvm vshøpshì shvla we íe. Wekàrì nø tiq lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ taq kadvgvp gø dvpè we mvwashì vsvng tiq gǿ svng èyv̀ng ngaq nò dvgvp lvpat tvnù mvnggá gvlshì vsvng nvng we lvpat tvnù mvnggá mvgvlshì vsvng wa lòng yùlyùlcè kèní yv́ngshálv́m wa we taq lvpat tvnù mvnggá wa we mvl vsvng tiq gǿ nø bv̀nlì tiq pv̀npv̀n dèzv́r lú ngò we kvt shòshò wa wáshìlv́m tvlē ang dangdang kèní dvpè we mvrà la we cip la we ang pv̀npv̀n kèní yv́ngshì longe. Udø í rvt yadø í rvt wa we cip la nø dvpè we kàrì yv̀ng màdvt shǿnshòò vsvng íe. Lvpat tvnù mv̀nggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ wa we nø kadvgvp gø kadø í we dvjà taq ínìgø vtiqshì we dvpè we cip la we mvl bv̀nlì døngjá mvdv̀m kùngà zv́ngshì nø wá dvzaqshì longe. Jórlúnlv́m tvrà svng lún høq dvzaqshì longe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà bv̀nlì wàng tvrà taq kàdvgvp gø vtiqshú dvpéshú mèwáshì ni. Wedø dang vrv̀m taq vtiq we dvpè we vsvng nø dv́l vsvng lvgùn vsvng rìò laqyà tiq lòng ni íe. Vni, lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gv̀lshì vsvng nø kagǿ nvng gø dvløt we mvwashì. Kagǿ nø lvpat tvnù mvnggá gv̀lshì vsvng í we mø̀í we svng rvcv́ng shálv́m wa we taq lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gv̀lshì vsvng tiq gǿ taq kagǿ nvng gø dvløt we laqyà nøt mvcø̀n mvvl vdè góng vdè wa dvløt nø dvtøpshì we íe. Ngà vdè nø cáni nvng dèni kadø vsháy lóngà wa we nøt mvcø̀n kèní vdè góng vdè dvtøpshì longe. Inìgø lvpat mvnggá wa we tøptøp wa mvvl vsvng tiq gǿ nø tiqdv́ng vsvng kaq dvløt we ngàí ang svng dv́ngké ràe wa we nøt mvcø̀n laqyà kèní dvløt long we laqyà wáshìe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà taq tiqdv́ng vsvng kaq dólúne wa we mvdv̀m vdèò dòng nøt mvcø̀n svng vdèí øp dv́ngshì lv́m nø téwa vchak we íe. Tiqdv́ng vsvng kaq dvløt shø̀ngjunglv́m wa lòng tvlē vdè góng vdè dèniò ngà vdè lvpat nvng nvpni rvtø̀ taq ngà vdè kadø vsháy lóngà wa nø dvløt dvtøpshì lòng nø mvdø̀ng ni íe. Vshø̀m wa we taq vdèò dvpǿ svng vdè dvhangshì ràe. Vdèò dvpǿ vdèò ngór dvgùng vhánglv́m dvpvt tiqdv́ng vsvng kaq shvyǿm we vsvng rì gvzà vl we svng yv́ng lúnshìe. Jø̀ngjǿng taq lvpat tvnù mvnggá te we vsvng tiq gǿ wa we nø vsvng shvngbe svng vpǿ we laqyà gv́lshìe. Wedø vsvng shvngbe kaq vpǿ we nøt gv́lshì we nø vdè góng vdè svng gø dvpǿ dvhangshì we tvrà íe wa nø vtoshì we íe. Lvpat tvnù mvnggá mvte we vsvng tiq gǿ nø tiqdv́ng vsvngò dvgùng svng yv́ng mvtv̀m nø shvyǿm we laqyà wáshàòe. Vbì taq lvpat tvnù mvnggá te we vsvng rì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì we dang kèní dvzaqshìe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà wa we nø nv̀mlat angmè puqwá kèní shøq bǿò rvtø̀ kèní pv̀n yv̀n cv̄nshì we bv̀nlì wa nø cúnshì rà we íe. Lvpat tvnù mvnggá te we vsvng rì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì nø lvpat cúnshìe. Cv̄nshì nø tvmø bv̀nlì taq rip we cv̄nshì we tvrà tvyø̄ vdòng taq vsvk te nø shìni høqshaq cv̄nshì rà we tvrà kèní lvpat dvtømshì we íe. Lv̀ngdø̀m pungwà kà wa kà taq vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp we wáshìe. Vsvng shvngbe dvpvt gø vdè nø rv̀mnvng shvlá tiq gø bǿn lúnlv́m dvzaqshì ràe. Rv̀mnvng rv̀mchvng luq we nø lvpat tvrà shvlálv́m dang svng téwa gwaq dvzv́r we gø íe. Vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp lúnlv́m dvpvt vdè tiq gǿ taqkèní gø vsvng rì mvdv̀m shvla we mùng nø shv̀r we nøt mvcø̀n laqyà gvlshì lún rà we íe. Vdè nø vsvng rì mvdv̀m rv̀mnvng rv̀mchvng shvlá tiq gǿ ku vl lún we tvrà kèní lvpat mvnggá te we svng vtànlv́m vchaq we íe. Lvpat tvnù mvnggá mvte we vsvng tiq gǿ wa we nø vdè góng vdè gø vsvng rì mvdv̀m rv̀mnvng shvlá tiq gǿ bǿn lúnlv́m mvwáshì. Rv̀mnvng rv̀mchvng shvlá rì svng gø lashì nø vzø̀m we mvwáshì lòng. Wervtnø vdèò lvpat tvrà gø tvnù mvnggá wa we te we cv̀m we dvtøpshì lúnlv́m dvpvt tiq lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ taq kadvgvp gø dvpè we mvwáshì. Vní lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng nø kagǿ nvng gø dvløt we mvwáshì wáshì mvdaq. Vshø̀m vdèò dvpǿ svng vdè dvhangshì ràe. Vbì lvpat tvnù mvnggá te we vsvng rì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì we dang kèní dvzaqshìe. Pungwà vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp we wáshì ràe. Vsvng rì dvpvt rv̀mnvng shvlá bǿn lúnlv́m dvzaqshì ràe. Wa we pungwà kà yalòng nø làngré lvpat taq lvpat tvnù mvnggá te dø gvlshì we vsvng rìò nøt mvcø̀n laqyà mvtu pungwà dang í we svng dvtit tvlē we mòngkà yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà. Christmas we taq laq vhø̄m íe, màhø̀m mvdá shvngbe laq vhø̄m íe. Gvray mòngkà taq shai, Gvray kaq shvring í, rvnvng cèrì ròng ròng wacè. Christmas tø̄ taq laq vhø̄m íe, shvngkang pè svng toshai nø nòngø mì, mòngkàng svng shvngbe, dvbù rá íe, muqlàng angcè pè tø̄ we rvtø̄. Shvngøt cèrì vjá nø svng vrv̀m taq kwē nà mì. Bø̀ bø̀ lv̀mcè pè laq kwá shai nø nòngø̀m chø̀m taq nøngmaq dvkø̀mshá. Mvrà vlì we dvkà tø̀ vsvng pè Emmanuel tø̄ we rvtø̄. Mvrà vlì we dvkà tø̀ vsvng pè Emmanuel tø̄ we rvtø̄. Vhø̄ mì shvngbe laq hø̄ mì. Christmas we taq laq vhø̄m íe, màhø̀m mvdá shvngbe laq vhø̄m íe. Gvray mòngkà taq shai, Gvray kaq shvring í, rvnvng cèrì ròng ròng wacè. Christmas tø̄ taq laq vhø̄m íe, chv̀ngkàng pè svng toshai nø nòngø mì, mòngkàng svng shvngbe, dvbù rá íe, muqlàng angcè pè tø̄ we rvtø̄. Shvngøt cèrì vjá nø svng vrv̀m taq kwē nà mì. Bø̀ bø̀ lv̀mcè pè laq kwá shai nø nòngø̀m chø̀m taq nøngmaq dvkø̀mshá. Mvrà vlì we dvkà tø̀ vsvng pè Emmanuel tø̄ we rvtø̄. Mvrà vlì we dvkà tø̀ vsvng pè Emmanuel tø̄ we rvtø̄. Vhø̄ mì shvngbe laq hø̄ mì. Shvngøt cèrì vjá nø svng vrv̀m taq kwē nà mì. Bø̀ bø̀ lv̀mcè pè laq kwá shai nø nòngø̀m chø̀m taq nøngmaq dvkø̀mshá. Mvrà vlì we dvkà tø̀ vsvng pè Emmanuel tø̄ we rvtø̄. Mvrà vlì we dvkà tø̀ vsvng pè Emmanuel tø̄ we rvtø̄. Vhø̄ mì shvngbe laq hø̄ mì. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kvmnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Katolik shvngø̀mré rìò shárà rì dvtit tvlē we tìu taqkèní pàmvrà wvng nø tòìe. Dèni rá tiqkvt shvrúngshú pè vyv̀ng roqshú pè wáshà doí lángò we shànshér we dvrèrì dv́ng dvtit tvlēlv́m íe. Tiq Ap, vní Sto, vshø̀m Censure, vbì Staff, pungwà The Betrorer Cross, vchuq Ring, shvngøt Gold Cup wa nø ya shvngøt lòng svng dvtit tvlēlv́m íe. Shvrúngshú pè vyv̀ng roqshú pè wáshà doò wur dvchup ang lvjø̀m nø sasvnà mè nvng pvlàcè dv̀ngkèní kùngrv́n gàsvdi císhì nø sasvnà mè roqgvllv́m wa we ang lvjø̀m íe. Vní Staff nø dvrv̀ng íe. Darì vbat taq dvrv̀ng svng jà gv̀msùng rìí døpmò nø lv́ng yv̀ngà. Ya vbat taq nø aluminium ní waò nø lv́ngshì ràì. Dvrv̀ngò ang lvjø̀m nø vyv̀ng roqshú wa we ang lvjø̀m íe. Shvngø̀mré svngrì kaq roqgvllv́m nvng shvngøt dvtúlv́m dvpvt íe. Vshø̀m the Petera Cross wa we nø shvrúngshú pè shvràdoí lángò we wulgv́ng nvng wulgv́ng taq vcaq we mvni hǿng taqkèní jejú ìshøt lúnshìe. Vkàngpè Yesu dvshà mvhøt vhúm yv̀ngà we nvng shvrerì svng rvtø̀ vrv̀m dvdvm lúnlv́m ang lvjùm íe. Vbì svdu, svdu nø cvyùng taq chùngò we cø̀mrì høng í nø shvrúngshúrì shvràdorì gvray mòngkà dvshvnglv́m dvpvt vmíng vkv́ng vl we svng tvlungò we íe. Pungwà skul kvp nø vyv̀ng roqshú pè shvràdoò vgō mò mv̀rshv̀m vshø̀m pv̀n v̄le. Tiq shvrúngshú pè wáshà bìn dvpvt vgō mò nø shvmoq mv̀rshv̀m íe. Vní shvrúngshú pè wáshà do dvpvt nø mùng we mv̀rshv̀m íe. Vshø̀m shvrúngshú pè gardinal dvpvt nø mvshér mv̀rshv̀m íe. Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtit tvlē we tìø taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Dari dvgvp kurbu tiqchvng nvmsvr pàzi vl rìí sadvtnø nø brim brim shor kurbu chvng nø Betlehem tvnù taq nàrshìá mì. Shìgùng lv́m yv̀ng noqrì yøpkè. Muqlàng shvngkà tuq daqì. Namaq dvpvt chutchv́ng angkv́ng tiq pè dvl wa. Nìnà kung taq dvbù mò wae. Ngà dvpvt tuq daqì Meshia ang nø vsvng gùng shvleshì nø tuq daqì. Cìcì jø̀ng we rv̀mtùng tiq yà taq ngà dvpvt svng shvtcè tuq yà ngì. Dari dvgvp kurbu tiqchvng nvmsvr pàzi vl rìí sadvtnø nø brim brim shor kurbu chvng nø Betlehem tvnù taq nàrshìá mì. Shìgùng lv́m yv̀ng noqrì yøpkè. Muqlàng shvngkà tuq daqì. Namaq dvpvt chutchv́ng angkv́ng tiq pè dvl wa. Nìnà kung taq dvbù mò wae. Ngà dvpvt tuq daqì Meshia ang nø vsvng gùng shvleshì nø tuq daqì. Cìcì jø̀ng we rv̀mtùng tiq yà taq ngà dvpvt svng shvtcè tuq yà ngì. Ngà dvpvt tuq daqì Meshia ang nø vsvng gùng shvleshì nø tuq daqì. Cìcì jø̀ng we dvpvt svng shvngbe tø yà.